भगवते वासुदेवाय। श्री गणेशाय नमः। श्री सरस्वत्यै नमः। श्री गुरुभ्यो नमः। गजाननं भूतगणादिसेवितं कपित्थजम्बूफलचारुभक्षणम् उमासुतं सो कविनाशकारकम् नमामि विघ्नेश्वरपादपङ्कजम्। या देवी सर्वभूतेषु मातृरूपेण संस्थिता। नमस्तस्यै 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 नमो नमः। सच्चिदानन्दरूपाय विश्वोत्पत्त्यादिहेतवे तापत्रयविनाशाय श्रीकृष्णाय वयं नमः। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णुः गुरुर्देवो महेश्वरः। गुरुर्साक्षात् परब्रह्म तस्मै श्री गुरवे नमः। तस्मै श्री गुरवे नमः। तस्मै श्री गुरवे नमः। जय श्री कृष्ण। जय जिनेन्द्र। जय स्वामीनारायण। ओम नमः शिवाय। 7મી માર્ચ રવિવાર, સનાતન મંદિર કલ્ચરલ સેન્ટર, ટોરન્ટો, માર્ખમ. આજના આ રવિવારના સત્સંગની અંદર ઓનલાઈનથી જોડાયેલા તેમજ નિજ મંદિરમાં ઉપસ્થિત આપ સર્વ સનાતની ભક્તોનું સનાતન મંદિર હાર્દિક સ્વાગત કરે છે, અભિવાદન કરે છે. આપણે સૌ રવિવારે સત્સંગનો જે દિવ્ય લાભ લઈ રહ્યા છીએ, એવું કહેવાનું છે કે જ્યારે અનેક જન્મોના પુણ્ય ભેગા થાય ત્યારે આપણને સત્સંગનો લાભ મળતો હોય છે. સુંદરકાંડની અંદર જ્યારે વિભીષણજી અને હનુમાનજી ભેગા થાય છે ત્યારે કહે છે કે બિનુ કૃપા મિલહી નહીં સંત, અબ મોહી ભા ભરોસ હનુમંતા, બિનુ હરિ કૃપા મિલહી નહીં સંતા. જ્યાં સુધી આપણા જીવનની અંદર અહીંયા બેઠેલા પરમાત્માની કૃપા, અહીંયા બેઠેલા પરમાત્માનો આશીર્વાદ નથી હોતો, ત્યાં સુધી આપણને સત્પુરુષોનો, સજ્જન પુરુષોનો સંગ પણ પ્રાપ્ત થતો નથી. તો ભગવાનને પ્રાર્થના કરવાની કે હે પ્રભુ, તમારી કૃપા હંમેશા અમારા બધાની ઉપર રહે, જેના દ્વારા
અમને હંમેશા સત્પુરુષોનો, સજ્જનોનો, સંતોનો સંગ થાય અને એમની કૃપાથી અમારા જીવનની અંદર અમને સુખ, શાંતિ અને સમૃદ્ધિની પ્રાપ્તિ થાય એવી તમે અમારી ઉપર કૃપા કરજો. આપણે આજના સત્સંગની શરૂઆત આપણા મંદિરની અંદર વિરાજિત સર્વ દેવતાઓની આપણા મંદિરની બુકની અંદર આપેલી પ્રાર્થનાથી, આપણા મંદિરની બુકની અંદર આપેલા દરેક શ્લોક દ્વારા આપણે અહીંયા બિરાજમાન દરેક સ્વરૂપોનું ભાવ વંદના કરીશું, શબ્દ વંદના કરીશું અને એમને પ્રાર્થના કરીશું. વિઘ્નેશ્વરાય વરદાય સુરપ્રિયાય લંબોદરાય સકલાય જગદ્હિતાય નાગાનનાય શ્રુતિય ન વિભૂષિતાય ગૌરી સુતાય ગણનાથ નમો નમસ્તે. યમ શૈવાસમુપાસતે શિવ ઇતિ બ્રહ્મેતિ વેદાંતિનો બૌદ્ધા બુદ્ધ ઇતિ પ્રમાણપટવ કરતેતિ નૈયાયિકા અર્હં નિત્યથ જૈન શાસનરતા કર્મેતિ મીમાંસકા સોયં નો વિદધાતુ વાંછિતફલં ત્રૈલોક્યનાથો હરિ. નમો દેવ્યૈ મહાદેવ્યૈ શિવાયૈ સતતં નમઃ. નમઃ પ્રકૃત્યૈ ભદ્રાયૈ નિયતાસ્મતાં વસુદેવસુतं દેવં કંસચાણૂરમર્દनं દેવકી પરમાનંદં કૃષ્ણં વંદે જગદ્ગુરું. મુખં કરોતિ વાચાલં પંગું લંઘયતે ગિરિં યત્કૃપા તમહં વંદે પરમાનંદમાધવં. શાન્તાકારં ભુજગશયनं પદ્મનાભં સુરેશં વિશ્વાધારં ગગનસદૃશં મેઘવર્ણં શુભાંગં લક્ષ્મીકાન્तं કમલનયनं યોગીભીર્ધ્યાનગમ્યં વંદે વિષ્ણું ભવભયહરં સર્વલોકૈકનાથં. રામો રાજમણિ સદા વિજયતે રામં રમેશં ભજે રામેણાભિહતા નિશાચરચમૂ રામાય તસ્મૈ નમઃ. રામાન નાસ્તિ પરાયણં પરતરં
रामस्य दासोऽस्म्यहम् रामे चित्तलयः सदा भवतु मे भो राम मामुद्धर परचरणकृतं वा कायजं कर्मजं वा श्रवणनयनजं वा मानसं वापराधम् विहितमविहितं वा सर्वमेतत्क्षमस्व जय जय करुणाब्धे श्रीमहादेव शम्भो भवसम्भव भीतिभेदनं सुख सम्पत्करुणा निकेतनम् व्रतदानतपक्रियाफलम् सहजानन्द गुरुं भजे सदा मनोजवं ऋततुल्यवेगं जितेन्द्रियं बुद्धिमतां वरिष्ठं वातात्मजं वा नरयूथमुखियं श्रीरामदूतं शरणं प्रपद्ये मृत्युञ्जय महादेव त्राहि मां शरणागतम् जन्म मृत्यु जराव्याधि पीडितं कर्मबन्धनै करारविन्दे न पदारविन्दं मुखारविन्दे विनिवेशयन्तम् वटस्य पत्रस्य पुटे शयानं बालं मुकुन्दं मनसा स्मरामि बालं मुकुन्दं मनसा स्मरामि या कुन्देन्दुतुषारहारधवला या शुभ्रवस्त्रावृता या वीणावरदण्डमण्डितकरा या श्वेतपद्मासना या ब्रह्माच्युतशङ्कर प्रभृतिभिर्देवैः सदा वन्दिता सा मां पातु सरस्वती भगवती निःशेषजाड्यापहा गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णुः गुरुर्देवो महेश्वर गुरुर्साक्षात् परब्रह्म तस्मै श्रीगुरवे नमः ॐ तत्सत् श्री नारायणतो पुरुषोत्तमगुरुतु सिद्धबुद्धतो स्कन्दविनायक सविता पावकतु ओ ब्रह्ममजदतु यः वसक्तितु ईशो पिता प्रभुतु रुद्रविष्णुतु रामकृष्णतु रहीमतावतु ओ वासुदेवगो विश्वरूपतो चिदानन्दरितु ओ
જય શ્રી કૃષ્ણ. હવે આપણે આગળ આપણા સત્સંગની અંદર ભગવાનના સ્તુતિપાઠ ગુણાનુવાદ સૌ સાથે મળી અને કરીશું. જય શ્રી કૃષ્ણ. જય શ્રી કૃષ્ણ. જય સ્વામિનારાયણ. જય જીનેન્દ્ર. ઓમ નમઃ શિવાય. આજે આપણે એક એવા સબ્જેક્ટ ઉપર સાંભળવા જઈ રહ્યા છીએ. ધ ટોપિક એનું છે resilience for everyday, into bracket it's quarantine life. So it's a resilience for everyday's life, but we are all facing the quarantine life nowadays. So this is the speech belongs to that topic. BAPS સ્વામિનારાયણ સંસ્થાના એક બીજા મોસ્ટ લર્ન્ડ સંત પરમ તત્વદાસ સ્વામી આજે આપણને પોતાનું એક અલગ અભ્યાસથી આની અંદર આ ટોપિક ઉપર આપણી જે એવરીડેની જે ક્વોરન્ટાઇન લાઈફ છે, ધ રેઝિલિયન્સ મીન્સ કે ધ કેપેસિટી ટુ રિકવર ક્વિકલી ફ્રોમ ધ ડિફિકલ્ટીઝ. સો હાઉ ટુ રિકવર from the difficulties of the quarantine life, એની ઉપર એમનું આજનું વક્તવ્ય રહેશે. તો હજુ પણ જો કોઈએ લિંક હજુ ફોરવર્ડ ના કરી હોય તો આપણે આપણા યુથ, આપણા બાળકોને પણ ફોરવર્ડ કરીએ. ઇટ્સ અ વેરી ગુડ સ્પીચ ઇન ઇંગ્લિશ. સો 2-5 મિનિટમાં જ આપણે સ્પીચ આપણે શરૂ કરીએ તે પહેલાં ફરીથી એક વખત બધા જ લિંકને આપણે ફોરવર્ડ કરીએ. જય શ્રી કૃષ્ણ. ઓમ. Namaste and Jai Swaminarayan. Welcome to the Timeless Hindu Wisdom web series being broadcast from the BAPS Neasden Temple. The situation that we find ourselves in has led to unprecedented challenges across society. At such a time, humanity needs to unite. We need to help each other. We need to support each other. Here at the Mandir, we have been engaging in various sevas, as well as online devotional activities. Our volunteers have been making phone calls to the elderly and vulnerable, identifying those most in need, and daily delivering food tiffins and providing essential medicines and provisions. We've also set up a coronavirus relief fund. Alongside these initiatives, we appreciate more and more the relevance of our universal Hindu teachings. The teachings from our scriptures for our mental, physical, and spiritual well-being to help address these challenging times. We are pleased today to launch this web series in which we will discuss various aspects
of the scriptures and their application in our day-to-day lives. Our speaker today is Pujya Param Tattva Swami. Originally from Leicester, he was initiated as a sadhu by His Holiness Pramukh Swami Maharaj in 1992. He spent 14 years engaging in a deep study of Hindu scriptures, the Veds, the Upanishads, the Bhagavad Gita, completing a master's degree in Sanskrit. He returned to England in 2006 and read for a master's in religion at the University of Oxford, following which he went on to complete his PhD in Hindu theology. He is also the author of a book on Hindu theology, published by the Cambridge University Press. As we commence this series, let us pray to Bhagwan Swaminarayan and Guru Mahant Swami Maharaj that through this series we can enhance our personal lives, our spiritual lives, and also be inspired to serve better our friends, our family, and our community. Pujya Param Tattva Swami. Shri Swaminarayan Bhagavanani Jai, Akshar Purushottam Maharajani Jai, Radha Krishna Devani Jai, Siyavar Ramachandra Bhagavanani Jai, Umapati Mahadevani Jai, Pramukh Swami Maharajani Jai, Mahanta Swami Maharajani Jai, Pramukh Swami Maharaj Shatabdi Mahotsavani Jai, London Mandir Rajat Jayanti Mahotsavani Jai. Namaste and Jai Swaminarayan, Jai Shri Krishna, Jai Siya Ram to everyone who's joined in today. It's a great privilege and honor to be speaking today from here, the Nizam Temple, and deliver this, the first in a series of talks on timeless Hindu wisdom. And so it's with the auspiciousness and the wisdom of the entire Hindu community with which we welcome everyone and offer our prayers that we can make the most of the coming half an hour. In these testing of times, we reach out to sources of solace and understanding. We're fortunate that our ancient Hindu sages have passed on a treasure of wisdom through our sacred scriptures. And these scriptures aren't just textbooks, but what we call darshan. Darshan because they give new insights, a new perspective, new vision with which to see the world, to make sense of it, and help us understand our place in it and how we can navigate through life's challenges. It's timeless because this wisdom, yes, it talks about eternal realities such as God and the soul, but equally it speaks to the human condition and how we can grapple with day-to-day challenges just as much as we try to work through our quest to moksha, the eternal liberation from the perpetual cycle of death and life. This wisdom from our ancient scriptures, whether it's the Vedas, the Upanishads, the Gita, the Mahabharata or the Ramayana, it transcends time and geography. It doesn't just belong to Hindus or Indians. It's applicable to people of every nation, of every creed, of every generation. And so, and that is why we have seen great thinkers from all over the world not just be impressed by our Hindu scriptures, but take them to heart. The eminent German philosopher Arthur Schopenhauer
famously said after his study of the Upanishads that they provided solace in his life and would provide solace in his death. In these times when we look to sources of solace and comfort to help us elevate ourselves, to transcend the turmoil that we're facing, we will look to our scriptures every week and see how they can impart this much needed universal wisdom and provide some sort of stability and poise in this time of turmoil and uncertainty. We'll begin this week with the Mahabharata. It's an epic tale, one of the longest, probably the longest poem in the world, with around 100,000 verses. Someone's calculated that to 1.8 million words. It's captured the imagination for generations of readers, writers, thinkers, because it's a tale of love and betrayal, of family feuding, of political intrigue and infighting. And its universal teachings speak to us because of what they teach us about family and relationships. It's said in ancient India, what was in the Mahabharata could be found everywhere, and what wasn't in the Mahabharata could not be found anywhere else. Yat iha asti tad anyat yannaha asti nattat kvachit. So this universal wisdom, almost like an encyclopedia of life and relations, comes to us as essentially a story of two feuding families, cousins, the 5 Pandavas and the 100 Kauravas. We pick up the story on the 13th day. Duryodhana had quickly realized that there's no way the Kauravas will be able to overcome the Pandavas. And they realized they had to take a different approach. Now, the powerhouse of the Pandavas was actually Arjun. And Duryodhana realized that there's no way through sheer military brute force that they'd be able to win over and vanquish Arjun. He was just too strong, too skillful of an archer and a warrior. And so he thought that what really is the weak spot that Arjun has? He realized it's actually his son, Abhimanyu. If we could somehow get to Abhimanyu and kill him off, that would severely impede Arjun's ability to fight. And so Duryodhana and his fellow warriors, they concocted a plan to vanquish Abhimanyu. They knew Abhimanyu. Now Abhimanyu was actually also the nephew of Krishna, because Arjun was married to Krishna's sister, Subhadra. So they knew that if by killing Abhimanyu they would be hurting Arjun as well as Krishna, Arjun's charioteer. Abhimanyu, the Kauravas knew that through the various formations of war, there was this particular formation called the Chakravyuh, the discus formation, which Abhimanyu could enter because of his previous knowledge, but couldn't exit alone. And so they hatched this plan in a way that Duryodhana, and especially Jayadratha, he was the king of Sindh. He was the brother-in-law of the Kauravas. The Kauravas, the 100 Kauravas, had one sister, Dushala. She was married to Jayadratha. Jayadratha's job was to storm and hold back the Pandavas, especially Arjun. And while Duryodhana lured Abhimanyu into this formation, all the warriors, now Abhimanyu fought valiantly, and he tried to do his best to stave off the opposition, but he was alone. And as he entered deeper and deeper into this Chakravyuh, he was encircled by all the Kauravas. And eventually, as hard as he fought, the Kauravas combated together to kill off Abhimanyu. It was quite unfair, quite contrary to the rules of war. But Abhimanyu was killed, and news of this reached Arjun.
As you can imagine, Arjun was absolutely distraught. He was heartbroken, grief-stricken that his son, Abhimanyu, had been killed unfairly. That's what hurt him. That the Kauravas, against the rules of war, had killed his son. And so, as rage erupted in his heart, Arjun took a pledge. He pledged that tomorrow, on the 14th day of battle, I pledge that by sunset, I will kill Jayadratha, because he was responsible primarily for the death of my son. And if I don't kill Jayadratha, I will self-immolate. I will walk into a pyre of fire, commit suicide. Now, this was a hefty pledge. And when news of this reached the Kauravas, they too shuddered at the thought of what was going to ensue on the next day. It was either going to be Jayadratha or Arjun. Now, as these thoughts of what was going to happen and how they would be able to stave off this great onslaught that's going to be facing them tomorrow, Jayadratha and Duryodhana both went to their mentor, Dronacharya. And it's a fascinating dialogue in the Mahabharata that ensues between Dronacharya and Duryodhana. Duryodhana asks a question. It's a very important question. And Dronacharya acknowledges that. He says, your question is very important, but it's rather late. Dronacharya says that you should have asked this question before the battle began. Duryodhana's question is, why is it? What is the difference between Arjun and me? Duryodhana, as he is wallowing in his self-pity, Dronacharya explains, look, you should have asked this question before the battle began, because for them, victory has always been certain. Because of two reasons. And the first reason he gives is that the Pandavas know hardship. They were born in a forest, in the jungle. They've had to endure great challenges throughout their childhood, throughout their life. Whereas you, he's telling Duryodhana, you were born in the lap of luxury. You were born with a diamond-encrusted golden spoon in your mouth. You don't know what hardship is, what it means to endure and tolerate. But because the Pandavas are hardy, of strong-mindedness, their resilience will see them through this battle. It's resilience in this most testing of moments which allow us to rise to a higher level. Resilience is the capacity to recover, to bounce back from setbacks, to face hardships with a smile. Because it's in those moments of trial and challenge that we truly grow and learn about ourselves. Bhagavan Swaminarayan in his teachings encapsulated in the Vachanamrita, he explains in one of his sermons, Garada section 1, number 74, that adversity introduces a person to themselves. Our true measure comes not in times of comfort and convenience, but in challenge and contempt. Who we really are is determined how we respond to these challenges. So we should never be afraid of struggle. It helps us grow. It helps us become stronger. There's an anecdote, or rather a story from a book I read many years ago. A story of the metamorphosis of a caterpillar to a butterfly. There was a biology class and a teacher had kept out an experiment and to show the students how this dramatic change happens from a caterpillar becoming a beautiful butterfly. He set the class to observe as the caterpillar was struggled to coming out from its pupa, from its kind of cocoon, its womb. And as he left the class to just observe, he went on to another task. As he came back, he had hoped that the class would just be observing and see this dramatic change happening. But to his dismay,
he found that the butterfly was dead on the table. He asked the students, "What happened? Did you do anything?" The children all were also distraught, and they said, "No, actually we were trying to help it. We saw it struggling, trying to break through its cocoon, its womb. And in an attempt to help it, we kind of tapped on it to see it, help it break through." The teacher explained, what you thought you were helping, in fact, was quite the opposite. You see, as the caterpillar tries to break through those membranes, it's developing its wings, the muscles in its wings. And it's those wings which allow it to fly. Because you helped it, those muscles couldn't develop as strongly as they should. And so it fell to its death. Struggle helps us develop our emotional strength, our spiritual strength. We go to the gym and we see people who are increasing their muscle tone, turning fat from muscle. In fact, probably we have more time right now to do that more than ever, at home at least, if not at the gym, because it's quite important, even while we're self-isolating at home, that we do take out time for exercise. There's someone, as we were discussing with some friends, that by the time this all ends, we'll probably need a vaccine for obesity. That's how much we're probably eating and lounging around out of boredom rather than out of hunger. Even so, as we exercise, we know it's painful, but we do that because it helps build our muscles, and every time we go through the reps, it makes us stronger. In the same way, with every challenge that we face, it's something that makes us stronger. So we should never shy away from these challenges. Sometimes we feel that even children, we bubble wrap them and from failure and disappointment, from knocks and bruises, but that's life. Growing up with a few cuts, it's in a few knocks and bruises, it helps us grow stronger and resilient. Because life is full of failure and disappointment. The path to success literally is littered with failure at every turn. Take this Monday, for example. We're sitting here broadcasting from the Nizam Temple. Internationally acclaimed people from all over the world are appreciating its architecture, its beauty, its tranquility, its messages of peace and charity. But it came to be after many years of struggle. His Holiness Pramukh Sai Maharaj, when he had envisioned, in fact it was his Guru, Yogiji Maharaj in 1970, who had envisioned this traditional temple in the heart of London. Pramukh Sai Maharaj fulfilled that vision, but it took many, many years. In fact, it was 28 attempts at finding a site suitable. At every turn there would be so many ways that it didn't work out. There was not enough money, we were outbid, there were legal questions, there were people opposing because of traffic problems. So many different ways that Pramukh Sai Maharaj faced failure and disappointment, but each time he was undeterred. He bounced back from each failure and saw that each way would help them improve, to learn from their experiences and make a better proposal for a better mandir. And so, even through life, even the small challenges we face, let's enjoy them. We all enjoy a good crossword or a Sudoku puzzle. Even when we play sports, it's no fun just playing football with your young cousins, because you can overpower them and win. But when you play with your friends, even though you could potentially lose, it's the fun, the struggle, the challenge that helps us grow. Jim Whittaker, the first American to climb Mount Everest in 1963, in his interview famously talked about the challenges of climbing the highest peak in the world. For years, generations, it's brought this fascination to people to reach the top of the world. Many have tried. Only around 5,000 have actually succeeded. Many have died trying. Many simply don't even return. But those who do are never the same. Jim Whittaker, he famously said, "You never conquer the mountain itself, only yourself." We take on the strength, the power of what we overcome. And so these challenges
make us stronger in the face of insurmountable odds, from daunting challenges. We come out stronger. James Whittick also famously said that if you're not living on the edge, you're taking up too much space. It's not about being reckless, but not shying away from difficulties and challenges. As they say, smooth seas make not a skillful sailor. There will be pressure. There will be exams, and there will be job interviews, and there will be propositions that could potentially be life-changing. But in those critical moments, if we can be strong-willed and face those challenges with resilience, with a smile, and know that even these moments of pressure, they can be useful to us. It's when what will determine where we crumble under pressure or stay intact, or we become stronger. After all, it's graphite which turns into diamonds. They're both, in their essence, still carbon. But the internal formation of the bonding has changed through years of pressure. So even amid pressure, we can grow. It's through the furnace of life that our future is forged. It's through the crucible of our challenges that our character is crafted. And so today, as the whole world faces this pandemic, how we approach it, how we come out the other end, will be determined by our mindset. Is it a growth mindset? Are we approaching it with resilience? Are we going to come back from whatever setbacks we're facing now, whether it's isolation in our homes, whether it's facing our economy, whether it's facing the whole world? Yes, it's going to take a toll on our mental health, on our relationships. But are we going to come out bitter or better? I believe it's a truly defining moment. If we can approach the next few months with humility and humor, with compassion and community spirit, with prayer and resolve and resilience, then the next few months could truly determine who we are as individuals, as a community, as a nation, and as a civilization. And so, our prayer today, in the quest for resilience in our day-to-day challenges, even if we're stuck at home, our prayer is not only that our load is lighter, but that our shoulders are broader. Thank you, and God bless. We'll also be taking a few questions at the end of these talks as time permits. During this first talk, we'll have time for one question. It's a very important question. Maybe as Hindus we face often from friends and colleagues or neighbors who don't really understand our faith. The question that's come in from somebody from Cambridge, the question is, why are there so many gods in Hinduism? Now, this is a common question that Hindus often face, and understanding some of the history behind the study of religion helps us understand that where these questions sometimes come from. We have the Abrahamic religions, Christianity, Judaism, and Islam, and they are classified as monotheistic, so mono, one, belief in one God, theos. And sometimes those ideas are superimposed onto Hinduism. Now, Hinduism itself is difficult to understand. It's so nebulous in the sense that it's not one monolithic faith with one founder, one book,
one organization, one magisterium which decrees doctrines and rules. It's probably better understood like a family of religious traditions. And each one, like in a family, there'll be siblings which resemble each other more closely. There'll be members which are more estranged and quite distant. In Hinduism, so we have these different what we call sampradayas, traditions. And we see in them that each of the sampradayas will have their own Ishtadev, a god, Bhagavan, which they believe to be the supreme. So when we see Hinduism from afar and we see all these different sampradayas, and we see, oh, why are there so many gods? And there are millions of devatas and all these people that you worship. But actually, if you understand Hinduism in its totality, within these different sampradayas, they worship one supreme God. So for them, it is actually quite monotheistic. However, in saying them monotheistic, even though if those labels could apply to Hinduism, it doesn't fully appreciate the wider concept of Hinduism, where even though there may be one supreme entity, Parabrahma Purushottam, for the Swaminarayan Sampradaya, that's Bhagavan Swaminarayan. For others, it might be Shri Krishna Bhagavan or Shri Ramchandra Bhagavan or whoever else. But even among that, there are what we call devatas. These are the divine beings who are empowered by Purushottam, who are entrusted with the managing, with executive powers to manage the universe. And so because Bhagavan, he reigns supreme over the whole universe, it's these devatas who oversee the functioning of the universe through it, whether it's the Surya Dev, Chandra Dev, Varun Dev, Indra Dev, etc. So even those devatas exist and we pay homage to them, we respect them, our ultimate worship and ultimate allegiance and reverence, adoration, is always aligned to the Ishtadev, the supreme being. So in that sense, it is monotheistic because we believe in one supreme entity whom we worship. But it doesn't mean we're not polytheistic either, in the sense that the theos, how we define that, is not the supreme entity, but these different deities, these different devatas, which we still revere and thankful to for overseeing our world and its smooth functioning. So in this way we can understand how Hinduism is quite complex. It's not so easily compartmentalized or can be shoved into boxes and labels that we sometimes see in the West. But when we see it in a more nuanced way, we can understand it with its true richness and how people can worship their own devata, the Ishtadev, in their own language, with their own cultures, because India itself is so diverse through north and south and east and west. Its culture of festivals, its culture of worship, its occasions of celebration, of observances of fasts, its rules, its tenets, its scriptures, together make for a great vivid tapestry of religion that when it comes together is what we call Hinduism. So thank you for joining us. This concludes this week's session. We'll come back to this story next week, because as we recall from the story, Dronacharya's response to Duryodhan, to his question, what's the difference between Arjun and Duryodhan? He gives two answers. One is that he has resilience, and the second we'll reveal in next week's session. So please do join us next Tuesday. Thank you. Jai Shri Krishna. Thank you, BAPS Swaminarayan Sanstha, for providing us this auspicious speech from Pujya Param Tattvadas Swamiji. From his speech, we can say he's well educated અને ખૂબ જ શાસ્ત્રનો અભ્યાસ કર્યા પછી આપણી સમક્ષ આવી ટાઈપની સ્પીચ
આપી શકતા હોય છે. તો આપણે પણ બધાને આપણે જણાવીએ કે આ રેકોર્ડિંગ હજુ યુટ્યુબ ઉપર છે જ. ઇફ somebody is interested, they always can see that. અને નેક્સ્ટ વીક ફરીથી આપણે એમના આગળના કનેક્શનના ટોપિક સાથે ફરીથી આપણે મળીશું. હવે સમય થવા આવ્યો છે. અક્ષયભાઈ ફ્રોમ મંદિર. અક્ષયભાઈ. વાસુદેવાય. આપણને સૌને ખ્યાલ છે કે ગુરુવાર 11મી માર્ચ મહાશિવરાત્રિ મહોત્સવ આપણે સૌ સાથે મળી અને કરવાના છીએ. ભગવાન ભોળાનાથને પ્રાર્થના કરીશું કે હે પ્રભુ, જીવનની અંદર દરેક વ્યક્તિના જીવનમાં 3 પ્રકારના સંતાપ હોય છે, જેને આપણે આધિદૈવિક, આધિભૌતિક અને આધ્યાત્મિક આ 3 તાપો તરીકે આપણે જાણીએ છીએ. ભગવાન મહાદેવ પોતાના હાથની અંદર ત્રિશૂળ ધારણ કરે છે અને એ ત્રણેય પ્રકારના દુઃખોમાંથી આપણને મુક્ત કરે. આપણા ઘર પરિવાર ઉપર શિવજીની કૃપા હંમેશા બનેલી રહે એવી પ્રાર્થના આપણે સૌ સાથે મળી અને શિવજીને કરવાના છીએ. મહાશિવરાત્રિ પર્વ શાસ્ત્રના દ્રષ્ટિથી જો વાત કરવા જઈએ અને આપણે સૌ જાણીએ છીએ કે શિવરાત્રિનું શું મહત્વ છે. શિવરાત્રિ વિશે આપણા શાસ્ત્રની અંદર વર્ણન છે કે જે વ્યક્તિ શિવમ તુ પૂજયિત્વા યો જાગરતિ ચતુર્દશીમ માતુઃ પયોધર રસમ ન પીબેત સ કદાચન. આનો અર્થ એ થાય છે કે જે વ્યક્તિ શિવરાત્રિ એટલે કે ચતુર્દશી શિવરાત્રિનો જે વ્યક્તિ ઉપવાસ કરે, શિવજીનું પૂજન કરે અને શિવજીનું ભજન કરે, એ વ્યક્તિને ફરીથી આ દુનિયાની અંદર જન્મ લઈ અને માતાના દુગ્ધપાન કરવાની જરૂર પડતી નથી. મતલબ કે એ વ્યક્તિ મુક્તિને મેળવે છે, એને મોક્ષની પ્રાપ્તિ થાય છે. બીજો સ્કંદ પુરાણના હિસાબથી આપણે જો જોવા જઈએ તો સ્કંદ પુરાણની અંદર શિવ પૂજા, શિવ મહિમા વિશે એક શ્લોક છે કે સાગરો યદિ અશુષ્યેત ક્ષીયેત હિમવાનપી મેરુ મંદર શૈલાશ્ચ શ્રી શૈલો વિંધ્ય એવ ચ ચલંત્યેતે કદાચિદ વૈ નિશ્ચલમ હિ શિવવ્રતમ. માણસ, આનો અર્થ એ છે કે કદાચ સાગરો સુકાઈ જાય, હિમાલય કદાચ નષ્ટ થઈ જાય, મેરુચલ જે પર્વત છે એ કદાચ તૂટી જાય, પણ જે વ્યક્તિ શિવ પૂજા, શિવ વ્રત, શિવ ઉપાસના કરે છે એનું ફળ એને અવશ્ય મળે છે, મળે છે અને મળે છે. આપણે અમુક વખત વિચાર કરીએ કે આપણે આ પૂજા કરીએ છીએ, આપણે આ પ્રાર્થના કરીએ છીએ, તો આપણને આનું ફળ મળશે કે નહીં મળે. શંકાઓ ઘણી વખત આપણા મનની અંદર થાય છે અને એ શંકા છે એ જ આપણા શ્રદ્ધાને, એ જ આપણા વિશ્વાસને ઘણી વખત ડગાવી દે છે. ઘણી વખત આપણે જોઈએ કે આપણે કન્ટિન્યુ મંદિરે આવતા હોઈએ પણ આપણા જીવનમાંથી દુઃખ ઓછા નથી થતા. તો આપણે વિચાર કરીએ છીએ કે હે પ્રભુ, જો કાયમ અમે મંદિરે આવીએ છીએ, કાયમ અમે તમારો આશરો લઈએ છીએ, તોય અમારા જીવનમાંથી દુઃખ ઓછા કેમ નથી થતા? ત્યારે માણસનો થોડો વિશ્વાસ ડગે છે, થોડી શ્રદ્ધા ડગે છે. પણ કોઈ સંતે, કોઈ મહાત્માએ, કોઈ ગુરુજનોના વચન દ્વારા સાંભળેલું છે કે જે માણસ પરમાત્માની અંદર પોતાનો અતૂટ વિશ્વાસ રાખે છે, પરમાત્મા આજે નહીં તો કાલે એનું ફળ એને અવશ્ય આપે છે, આપે છે અને આપે જ છે. કેમ કે આપણું કામ છે કર્મ કરવાનું અને ઈશ્વરનું કર્મ છે આપણા કર્મનું
ફળ આપવાનું. આપણે સૌ એક વાતને જાણીએ છીએ, ફરીથી એ જ વાત કહેવા જવું કે કર્મનું ફળ, આંખે ફળ જોયું, મનને વિચાર આવ્યો ફળ તોડવાનો, પગ ગયા ફળ તોડવા, ફળ તોડ્યા હાથે, ખાધા કોણે? મોઢાએ, ગયા ક્યાં? પેટમાં. બરાબર, આ બધું જ થઈ ગયું અને પછી માળીની નજર પડી કે ફળ તૂટ્યું. એટલે માળી આવ્યો, માળીએ લાકડી મારી વાહામાં અને આંસુ ક્યાંથી આવ્યા? આંખમાંથી. તો શરૂઆત જ્યાંથી થઈ હતી, ફળ જોયું તું કોણે? આંખે, અને આંસુ છેલ્લે તો આવ્યા ક્યાં? આંખમાં જ. તો કર્મનું ફળ અવશ્ય આપણને સૌને મળે છે અને આપણે સૌ એને ભોગવીએ છીએ. અમારા ગુરુજી એવું કહે કે જ્યારે માણસના જીવનમાં દુઃખની શરૂઆત થાય ત્યારે આપણે એવું સમજવું કે સારા કર્મ પતી ગયા છે, બરાબર, અને ખરાબ કર્મનું ફળ ચાલુ થયું છે. મતલબ સત્કર્મ કરવાનો સમય આવી ગયો, સત્કર્મ કરવાનો ટાઈમ આવી ગયો. તો સત્કર્મથી આપણે કોઈ વિમુખ ના થઈએ. અને મહાશિવરાત્રિ વિશેની વધારે માહિતી આપણે શાંતિ પ્રાર્થના પછી લઈશું. અત્યારે આપણે સૌ જાણીએ છીએ કે સનાતન મંદિરની અંદર પ્રત્યેક રવિવારે આપણે સૌ સમગ્ર વિશ્વની શાંતિ પ્રાર્થના માટે શ્રી હનુમાન ચાલીસાનો પાઠ કરીએ છીએ. તો આપણે સૌ સાથે મળી હનુમાન ચાલીસાનો પાઠ કરીશું. વિશ્વ શાંતિ પ્રાર્થના. જીતુભાઈ. સૌને જય શ્રી કૃષ્ણ. પહેલા તો આપણે સર્વધર્મ પ્રાર્થના, પછી હનુમાન ચાલીસા. ઓમ તત્સત શ્રી નારાયણ તુ પુરુષોત્તમ ગુરુ તુ સિદ્ધ બુદ્ધ તુ સ્કંદ વિનાયક સવિતા પાવક તુ બ્રહ્મમદદતુ યહ શક્તિ તુ ઈશો પિતા પ્રભુ તુ રુદ્ર વિષ્ણુ તુ રામ કૃષ્ણ તુ રહીમતાઓ તુ વાસુદેવ ગોવિશ્વરૂપ તુ ચિદાનંદ હરિ તુ અદ્વિતીય તુ અકાલ નિરવય આત્મલિંગ શિવ તુ આત્મલિંગ શિવ તુ. શ્રી ગુરુ ચરણ સરોજ રજ નિજ મન મુકુર સુધારી બરનૌ રઘુવર બિમલ જસુ જોદાયક ફલચારી. બુદ્ધિહીન તનુ જાનિકે સુમિરો પવન કુમાર બલ બુદ્ધિ વિદ્યા દેવ મોહી હરહુ કલેશ વિકાર. જય હનુમાન જ્ઞાન ગુણ સાગર જય કપી સતી લોક ઉજાગર રામદૂત યતુલિત બલધામ અંજની પુત્ર પવન સુત નામા મહાવીર વિક્રમ બજરંગી કુમતિ નિવાર સુમતિ કે સંગી કંચન બરન બિરાજ સુબેસા કાનન કુંડલ કુંચિત કેસા હાથ વજ્ર યર ધ્વજા બિરાજે કાંધે મૂંજ જનેઉ સાજે શંકર સ્વયં કેસરી નંદન તેજ પ્રતાપ મહાજગવંદન વિદ્યાવાન ગુણિયતિ ચાતુર રામ કાજ કરિબે કો આતુર પ્રભુ ચરિત્ર સુનિબે કો રસિયા રામ લખન સીતા મન બસિયા સૂક્ષ્મ રૂપ ધરી સિંહ દિખાવા વિકટ રૂપ ધરી લંકા જલાવા ભીમ રૂપ ધરી અસુર સંહારે રામ
रामचंद्र के काज सवारे सवारे। लाय संजीवन लखन जियाए, श्री रघुबीर हरषि उर लाए। रघुपति किन्हे बहुत बढ़ाई, तुम मम प्रिय भरत सम भाई। सहस्र वदन तुमरो यश गावे, अस कही श्रीपति कंठ लगावे। सनकादिक ब्रह्मादि मुनीसा, नारद सारद सहित अहिंसा। यम कुबेर दिगपाल जहाते, कवि को विद कही सके कहाते। तुम उपकार सुग्रीव ही किन्हा, राम मिलाय राजपद दीना दीन्हा। तुमरो मंत्र विभीषण माना, लंकेश्वर भय सब जग जाना। युग सहस्र जो जन पर भानु, नील्योताहि मधुर फल फल जानू प्रभु मुद्रिका मेलि मुख माही, जल दिलांगी गए अचरज नाही। दुर्गम काज जगत के जेते, सुगमानुग्रह तुम्हारे तेते। राम दुआरे तुम रखवारे, हो धन आज्ञा बिनु पैसारे। सब सुख लहे तुम्हारी सरना, तुम रक्षक काहू को डरना। आपन तेज समारो आपे, तीनों लोक हांकते कापे। भूत पिशाच निकट नहीं आवे, महावीर जब नाम सुनावे सुनावे। नाथे रोग हरे सब पीरा, जपत निरंतर हनुमत बीरा। संकट ते हनुमान छुड़ावे, मन क्रम वचन ध्यान जो लावे। सब पर राम राय सिर ताजा, तिनके काज सकल तुम साजा। और मनोरथ जो कोई लावे, सोई अमित जीवन फल पावे। चारों युग परताप तुम्हारा है, प्रसिद्ध जगत उजियारा। साधु संत के तुम रखवारे, असुर निकंदन राम दुलारे। हर्ष सिद्धि नव निधि के दाता, असबर दीन जानकी माता। राम रसायन तुमरे पासा, सदा रहो रघुपति के दासा। तुम्हारे भजन राम को पावे, जन्म जन्म के दुख बिसरावे। अंत काल रघुबर पुर जाई, जहाँ जन्म हरि भक्त कहाई। और देवता चीतन धरई, हनुमत से सर्व सुख करई। संकट कटे मिटे सब पीरा, जो सुमिरे हनुमंत बलबीरा। जय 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 हनुमान गोसाई, कृपा करो गुरुदेव की नाई। जो सत बार पाठ कर कोई, छोटाई बंदे महासुख होई। जो यह पढ़े हनुमान चालीसा, होय सिद्धि साखी गौरी सा। तुलसीदास सदारि चेरा, कीजे नाथ हृदय मह डेरा की जय नाथ हृदय मह डेरा। पवन तनय संकट हरण, मंगल मूर्ति रूप। राम लखन सीता सहित, हृदय बसपु सुर भूप। सियावर रामचंद्र रामचंद्र की की। जय, पवन सुत हनुमान की जय, श्री नंदिकेश्वर महादेव की जय, सिद्धि विनायक गणपति गजानंद की जय। महावीर स्वामी भगवान की जय। अम्बे मात की जय। कृष्ण कन्हैया लाल की जय। लक्ष्मी नारायण भगवान की जय। राजा रामचंद्र भगवान की जय। उमापति महादेव की जय। स्वामी नारायण भगवान की जय। संकट मोचन हनुमान की जय। गोवर्धन नाथ की जय। सदगुरुदेव की जय। सबके माता पिता की जय। सनातन धर्म की जय। हरि ओम।
त्र्यम्बकं यजामहे सुगन्धिं पुष्टिवर्धनम् उर्वारुकमिव बन्धनान् मृत्योर्मुक्षे यमामृतात्। ॐ शान्तिः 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 સુશાંતિર્ભવતુ. જય શ્રી કૃષ્ણ. આપણે સૌ જાણીએ છીએ કે આપણા મંદિરની અંદર નિત્ય આપણે ઠાકોરજીને રાજભોગ સેવા અર્પણ થાય છે. જન્મદિવસ અંતર્ગત, મેરેજ એનિવર્સરી અંતર્ગત, પુણ્યતિથિ અંતર્ગત આપણા કોઈ પણ જીવનની અંદરના સારા દિવસને આપણે યાદગાર બનાવીએ અને ભગવાનને રાજભોગ સેવા અર્પણ કરવાનો અવસર આપણને મળ્યો છે. કેમ કે ઠાકોરજી આપણા ભોગના ભૂખ્યા નથી. કેમ કે દ્વારકાની અંદર એક દિવસમાં ભગવાનને 13 વખત રાજભોગ અર્પણ થાય છે. પણ આપણો ભાવ કે હું પણ ઠાકોરજીને જમાડું, એ રાજભોગનો સાચો ભાવ છે. તો એ ભાવથી આપણે રાજભોગ લખાવીએ. આ વીકની અંદર થનારા રાજભોગના યજમાનશ્રીઓ, આજનો રાજભોગ મેનિટોબા લિમિટેડ, પટેલ અરવિંદભાઈ અને હિમાંશુ. આવતા વીકની અંદર થનારા રાજભોગના યજમાનશ્રીઓના નામ છે મહેતા પ્રફુલ્લાબહેન હરેશભાઈ, પટેલ ગીતાબહેન બાબુભાઈ, પટેલ ગીતાબહેન બાબુભાઈ, પટેલ ઈલાબહેન વિનુભાઈ, પટેલ ઇન્દુબહેન રસિકભાઈ, પટેલ નિલિશાબહેન મિલનભાઈ, શાહ પીકે એન્ડ સુરેશભાઈ એન્ડ ગીતાબહેન, પટેલ નૈનાબહેન પુરુષોત્તમભાઈ, વ્યાસ કલાબહેન મુકુંદભાઈ, ચૌહાણ ઇન્દિરાબહેન, દેસાઈ નીનાબહેન એકનાથભાઈ, શાહ PR એન્ડ મીનાબહેન, દવે જ્યોત્સનાબહેન યોગેશભાઈ. આ પ્રમાણે આવતા વીકના રાજભોગના યજમાનશ્રીઓના નામ છે. આપ પૂજા માટે મંદિરની અંદર પધારી શકો છો. સરકારશ્રીના આદેશ અનુસાર અને નિયમોના પાલન સાથે આપણે અહીંયા રાજભોગ પૂજા ભગવાનની કરીએ છીએ. પ્રસાદ અને કોરો પ્રસાદ એ હજી આપણે બંધ રાખેલ છે. પણ આપને રાજભોગ અંતર્ગત ભગવાનની ઠાકોરજીની પૂજા અર્ચના અને અભિષેકનો લાભ લેવો હોય તો આપ મંદિરની અંદર પધારી શકો છો. ખાલી પહેલાથી થોડી જાણ કરવી, જેથી આપણી વ્યવસ્થા સચવાય અને સરસ રીતે આપણે ઠાકોરજીની પૂજાનો લાભ લઈ શકીએ. 11મી ગુરુવાર મહાશિવરાત્રિ મહોત્સવ સવારે 6 વાગ્યાથી ભગવાન શિવજીની પહેલી અષ્ટપ્રહર પૂજાનો આપણે પ્રારંભ કરીશું. રાત્રે 3 વાગે ભગવાન શિવજીની 8મા પ્રહરની પૂજા થશે. દર 3 કલાકના અંતરે આપણે શિવજીની પ્રહર પૂજા કરીશું અને સાંજે 6 વાગે મહાપૂજાનું આયોજન આપણે કરેલું છે, જેના દર્શન આપ ફેસબુકના માધ્યમથી, યુટ્યુબના માધ્યમથી કરી શકો છો. દ્વાદશ જ્યોતિર્લિંગનું અહીંયા આગળ આપણે ચલિત સ્વરૂપોનું સ્થાપન થશે. એમની પણ પૂજા અર્ચના સાંજે 6 વાગે મહાપૂજામાં કરવામાં આવશે. અને આપણે જેમ કહીએ છીએ કે ઘરે બેઠા બેઠા ગંગા, બરાબર, સાંજે 6 થી 7:30 આપણને મહાપૂજાનો લાભ અને 7:45 વાગ્યાથી લઈ અને 8:45 વાગ્યા સુધી વિશ્વવિખ્યાત અને વિશ્વવંદનીય સંત શ્રી ગિરિબાપુ, જેમની શિવ કથા દ્વારા આપણને શિવજી વિશેની વધારે ભક્તિનો પરિચય થયો, શિવજી વિશેના જ્ઞાનનો પરિચય થયો, એવા પૂજ્ય ગિરિબાપુના સાનિધ્યની અંદર શિવરાત્રિની અંદર આપણને ગ્રુપ દ્વારા શિવ કીર્તન અને આરાધના લાભ આપણને સૌને પ્રાપ્ત થવાનો છે. આપણે કેટલા ભાગ્યશાળી છીએ
કે અષ્ટપ્રહર પૂજાના 8 યજમાનશ્રીઓ ઓલરેડી થઈ ચૂક્યા છે. 108 દીવાની આરતીના યજમાનશ્રી થઈ ચૂક્યા છે. ટેરો ખોલવાના યજમાનશ્રી થઈ ચૂક્યા છે. અને જ્યોતિર્લિંગના જે આપણે 12 યજમાનશ્રીઓ જોઈએ છીએ એની અંદર 7 યજમાન ઓલરેડી આપણી પાસે થઈ ચૂકેલા છે. હવે ખાલી 5 યજમાનશ્રીઓની જગ્યા ખાલી છે. જો આપશ્રીને લાભ લેવો હોય તો આપ મંદિરનો કોન્ટેક કરો, તુષારભાઈનો કોન્ટેક કરો, અથવા તો ગોકુળ કાકાનો સંપર્ક કરો અને આપશ્રીના નામ વહેલી તકે લખાવો, જેથી કરી એવું ના થાય કે આપણે રહી ગયા અને આ પૂજા જો આપણને કરવા મળી હોત તો આપણા માટે સારું હતું. કેમ કે શિવરાત્રિના દિવસે શિવજી માટે કરેલી નાનામાં નાની પૂજા પણ એનું અનેક ગણું ફળ છે. શિવરાત્રિ એ મહારાત્રિ છે. આપણા શાસ્ત્રમાં 4 રાત્રિઓનું વર્ણન છે. શિવરાત્રિ, કાલરાત્રિ, મહારાત્રિ, મોહરાત્રિશ્ચ દારુણા. કાલરાત્રિ એટલે કે કાળી ચૌદસ, મહારાત્રિ એટલે મહાશિવરાત્રિ, મોહરાત્રિ એટલે જન્માષ્ટમી અને દારુણા રાત્રિ એટલે શાસ્ત્રના હિસાબથી એને હોળીની રાત્રિ કહેવાય છે. એને દારૂણ રાત્રિ કહેવામાં આવે છે. તો આ મહાશિવરાત્રિ, મેં જેમ આની પહેલા પણ કહેલું કે 11 મહિના સુધી આપણે ખાલી શિવરાત્રિ હોય છે, કૃષ્ણ પક્ષની ચતુર્દશી, અને મહાશિવરાત્રિનો લાભ આપણને વર્ષમાં એક જ વખત પ્રાપ્ત થાય છે. તો આપણે સૌ શિવ ભક્તિમાં, શિવ આરાધનાની અંદર જોડાઈએ અને જેમ બને એમ આપણે સૌ મંદિરની અંદર યેન કેન પ્રકારેણ એટલે કે કોઈ પણ રીતે આપણે મંદિરની અંદર આપણી સેવા લખાવીએ અને મંદિરના સહયોગની અંદર આપણે ભાગ લઈએ. હજી આપણી પાસે થોડો સમય છે તો જીતુભાઈ આપણને ભગવાનની આપણે કોઈ આરાધના કરીએ. જીતુભાઈ. તો અક્ષરભાઈ કહ્યું તેમ ગુરુવારે મહાશિવરાત્રિ છે, તો એ નિમિત્તે આપણે શિવજીની એક સ્તુતિ કરીએ. સમય હશે તો એક સ્તોત્ર કરશું. તો આપણી પ્રાર્થના બુકમાં પાના નંબર 5 ઉપર નટરાજ સ્તુતિ છે, તો તે કરશું. પાના નંબર 5, પેજ નંબર 5. સતસૃષ્ટિ તાંડવ રચયિતા નટરાજ રાજ નમો નમઃ. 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 આદ્ય ગુરુ શંકર પિતા, હે આદ્ય ગુરુ શંકર પિતા, હે આદ્ય ગુરુ શંકર પિતા, હે આદ્ય ગુરુ શંકર પિતા. નટરાજ રાજ નમો નમઃ. સતસૃષ્ટિ તાંડવ રચયિતા નટરાજ રાજ નમો નમઃ. ગંભીર નાદ મૃદંગ નાદ કેયુર બ્રહ્માંડમાં ગંભીર નાદ મૃદંગના ઉડે બ્રહ્માંડમાં. નિત હોત નાદ પ્રચંડ નિત હોત નાદ પ્રચંડ નટરાજ રાજ નમો નમઃ. સતસૃષ્ટિ તાંડવ રચયિતા નટરાજ રાજ નમો નમઃ.
જ્ઞાન ગંગા ચંદ્રમાં ચિદ બ્રહ્મ જ્યોતિ લલાટમાં શિર જ્ઞાન ગંગા ચંદ્રમાં ચિદ બ્રહ્મ જ્યોતિ લલાટમાં વિષનાગમાલા કંઠમાં વિષનાગમાલા કંઠમાં નટરાજ રાજ નમો નમઃ સતસૃષ્ટિ તાંડવ રચયિતા નટરાજ રાજ નમો નમઃ સતસૃષ્ટિ તાંડવ રચયિતા નટરાજ નમો નમઃ તવ શક્તિ વામાંગે સીતા હે ચંદ્રિકા અપરાજિતા તવ શક્તિ વામાંગે સીતા હે ચંદ્રિકા અપરાજિતા ચહુ વેદ ગાય સંહિતા ચહુ વેદ ગાય સંહિતા નટરાજ રાજ નમો નમઃ સતસૃષ્ટિ તાંડવ રચયિતા નટરાજ રાજ નમો નમઃ સતસૃષ્ટિ તાંડવ રચયિતા નટરાજ રાજ નમો નમઃ. શિવજીની આપણે એક બીજી ધૂન કરીએ, કેમ કે આપણે સૌ ગુરુવારે મહાશિવરાત્રિનો લાભ લેવાના છીએ. તો આજે આપણે સૌ ભગવાન ભોળાનાથને રીઝવવાનો પ્રયત્ન કરીએ. તમારી ધૂન લાગી, ગણપતિના પિતા તમારી ધૂન લાગી, પાર્વતીના પ્યારા તમારી ધૂન લાગી, પાર્વતીના પ્યારા તમારી ધૂન લાગી. વાસી તમારી ધૂન લાગી, કૈલાસના વાસી તમારી ધૂન લાગી, જગત પ્રતિપાલક તમારી ધૂન લાગી, જગત પ્રતિપાલક તમારી ધૂન લાગી, હર હર ભોળા શંભો તમારી ધૂન લાગી, હર હર ભોળા શંભો. તમારી ધૂન લાગી, વાઘ ચર્મવાળા તમારી ધૂન લાગી, કર્મા કમંડળવા તમારી ધૂન લાગી, કર્મા કમંડળવાળા તમારી ધૂન લાગી.
ત્રિશુળવાળા તમારી ધૂન લાગી, હાથમાં ત્રિશુળવાળા તમારી ધૂન લાગી, હાથમાં ડમરુવાળા તમારી ધૂન લાગી, હાથમાં ડમરુવાળા તમારી ધૂન લાગી, તારી ધૂન લાગી ભોળા તારી ધૂન લાગી, તારી ધૂન લાગી ભોળા તારી ધૂન લાગી, હર હર ભોળા શંભો તમારી ધૂન લાગી, હર હર ભોળા શંભો તમારી. મની થાળી આરોગો નંદલાલ રે મારી પ્રેમની થાળી, મેં તો રસોઈ મારા હાથે બનાવી, મન મોહન તમ કાજ રે મારી પ્રેમની તાળી, આરોગો નંદલાલ રે મારી પ્રેમની થાળી, ભાત ભાત ના હું મેવા મંગાવું,
વિધ વેદના પકવાન રે મારી પ્રેમની થાળી. આરોગો નંદલાલ રે મારી પ્રેમની થાળી. જળ રે જમુનાજીના હું ભરી લાવું. આચમન કરો ને મોરાર રે મારી પ્રેમની થાળી. આરોગો નંદલાલ રે મારી પ્રેમની થાળી. લવિંગ સોપારીને પાનના બીડલા મુખવશ કરો ને મોરાર રે મારી પ્રેમની થાળી. આરોગો નંદલાલ રે મારી પ્રેમની થાળી. શંકર દાસન સ્વામી શામળિયા કૃપા કરો ને દીનાનાથ રે મારી પ્રેમની થાળી. આરોગો નંદલાલ રે મારી પ્રેમની થાળી. મારી પ્રેમની થાળી. ઓમ નમો ભગવતે વાસુદેવાય ઇત્યનેન જલેન શુદ્ધેન સંપ્રોક્ષ્ય દેનવયામૃતીકૃત્ય ચક્રેણ સંરક્ષ્ય ગ્રાસમુદ્રાં પ્રદર્શ્ય પંચપ્રાણાહુતિં દદિયાત. ઓમ પ્રાણાય સ્વાહા ઓમ અપાનાય સ્વાહા ઓમ વ્યાનાય સ્વાહા ઓમ ઉદાનાય સ્વાહા ઓમ સમાનાય સ્વાહા. પરબ્રહ્મણે પરમાત્મને નમઃ. મધ્યે તોયં સમર્પયામિ ક્ષણં વિરમ્ય. ઓમ નમો ભગવતે વાસુદેવાય. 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 પુનર્વ્યાનમ. ઓમ પ્રાણાય સ્વાહા ઓમ અપાનાય સ્વાહા ઓમ વ્યાનાય સ્વાહા ઓમ ઉદાનાય સ્વાહા ઓમ સમાનાય સ્વાહા. પરબ્રહ્મણે પરમાત્મને નમઃ. ઉત્તરાપોષણં સમર્પયામિ હસ્તપ્રક્ષાલनं સમર્પયામિ મુખપ્રક્ષાલनं સમર્પયામિ મુખાંબુજે આચમનીયં સમર્પયામિ કરોદવર્તનાર્થે નમસ્કારાन् સમર્પયામિ. નમસ્કરોમિ લક્ષ્મીનારાયણ ભગવાનની જય. લક્ષ્મીનારાયણ ભગવાનની જય. ઓમ જય જગદીશ હરે સ્વામી જય જગદીશ હરે. ભક્તજનો કે સંકટ નાશ કે સંકટ ક્ષણ में दूर करे. ओम जय જગદીશ હરે. जो ध्यावे फल पावे दुख विनाशे मन का. સ્વામી દુઃખ વિનશે મન કા. सुख संपत्ति घर आवे सुख संपत्ति घर आवे. कष्ट मिटे तन का. ओम जय જગદીશ હરે. माता पिता तुम मेरे
शरण रहूं मैं किसकी। स्वामी शरण ग्रहूं मैं किसकी। ये तुम बिना और न दूजा, प्रभु बिना और न दूजा। आस करूं मैं जिसकी। ओम जय जगदीश हरे। तुम पुराण परमात्मा, तुम अंतरयामी, स्वामी तुम अंतरयामी। पर ब्रह्म परमेश्वर, पर ब्रह्म परमेश्वर। तुम सबके स्वामी। ओम जय जगदीश हरे। तुम करुणा के सागर, तुम पालन करता स्वामी। पालन करता। मैं सेवक तुम स्वामी, मैं सेवक तुम स्वामी। कृपा करो भरता। ओम जय जगदीश हरे। तुम हो कया गोचर, सबके प्राणपति। हम सबके प्राणपति। के सविधा मिलाऊं दयामय, के सविधा मिलाऊं दयामय। तुमको मैं कुमति। ओम जय जगदीश हरे। दीन बंधु दुख हरता, तुम रक्षक मेरे। स्वामी तुम रक्षक मेरे। करुणा हस्त बढ़ाओ, करुणा बढ़ावो। द्वार खड़ा मैं तेरे। ओम जय जगदीश हरे। विषय विकार मिटाओ, पाप रो देवा। स्वामी पाप हरो देवा। श्रद्धा भक्ति बढ़ाओ, श्रद्धा प्रेम बढ़ावो। संतन की सेवा। ओम जय जगदीश हरे। तन मन धन सब है तेरा, स्वामी सब कुछ तेरा। तेरा तुझको अर्पण, तेरा तुझको अर्पण क्या लागे मेरा। ओम जय जगदीश हरे। ओम जय जगदीश हरे। स्वामी जय जगदीश हरे। भक्त जनों के संकट, दास जनों के संकट, क्षण में दूर करे। ओम जय जगदीश हरे। ओम जय जगदीश हरे। ओम जय जगदीश हरे।
कर्पूरगौरं करुणावतारं संसारसारं भुजगेन्द्रहारं सदा वसन्तं हृदयारविन्दे भवं भवानी सहितं नमामि। मङ्गलं भगवान् विष्णुर्मङ्गलं गरुडध्वज मङ्गलं पुण्डरीकाक्षो मङ्गलायस्तनो हरिः सर्वमङ्गलमाङ्गल्ये शिवे सर्वार्थसाधिके शरण्ये त्र्यम्बके गौरी नारायणी नमोऽस्तु ते नारायणी नमोऽस्तु ते नारायणी नमोऽस्तु ते। आरार्धिक्यं भूमौ निधाय जलेन शीतलीकृत्य हस्तैः देवताभिवन्दनं दिव्याभिवन्दनं सर्वदेवताभिवन्दनम्। यानि कानि च पापानि जन्मान्तरकृतानि च तानि सर्वाणि नश्यन्तु प्रदक्षिणां पदे पदे। गतं पापं गतं दुःखं गतं दारिद्र्यमेव च आगता सुखसम्पत्ति पुण्योऽहं तव दर्शनात् धन्योऽहं तव दर्शनात्। हरिशरणं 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 हरिशरणं। नानासुगन्धिपुष्पाणि यथा कालोद्भवानि च पुष्पाञ्जलिर्मया दत्तं गृहाण परमेश्वर। विधिया बुद्धिर्धनैश्वर्यं पुत्रपौत्रादिसम्पदः पुष्पाञ्जलिप्रदानेन देहि मे वाञ्छितं फलम्। ॐ स्थापित समस्त देवताभ्यो नमः। प्रार्थनापूर्वकं मनसा मन्त्रपुष्पाञ्जलिं समर्पयामि नमस्करोमि। नमः सर्वहितार्थाय जगदाधार हेतवे साष्टाङ्गोऽयं प्रणामस्ते दीनत्वेन कृतं मया। करचरणकृतं वा कायजं कर्मजं वा श्रवणनयनजं वा मानसं वापराधं विहितमविहितं वा सर्वमेतत्क्षमस्व। जय जय करुणाब्दे श्रीमहादेव शम्भो जय जय करुणाब्दे श्रीमहादेव शम्भो। त्वमेव माता च पिता त्वमेव त्वमेव बन्धुश्च सखा त्वमेव त्वमेव विद्या द्रविणं त्वमेव त्वमेव सर्वं मम देव देव। कायेन वाचा मनसेन्द्रियैर्वा बुद्ध्यात्मना वा प्रकृते स्वभावात् करोमि यद्यत् सकलं परस्मै नारायणायेति समर्पयामि नारायणायेति समर्पयामि। श्रीरामचन्द्र कृपालु भज मन हरण भवभयदारुणं नवकञ्जलो चनकञ्ज मुखकर कञ्ज पदकञ्जारुणम् कन्दर्पगणित अमित च विनव नील नीरज सुन्दरं
પટપીઠમાં નહુતળી તરુચિ સૂચિ જનક સુતાવરમ ભજો દીન બંધુ દિને સદાનવ દૈત્ય વંશનિકંદનમ રઘુનંદ આનંદ કંદ કૌશલ ચંદ્ર દશરથ નંદનમ શ્રીરામુકુટ કુંડલ તિલક ચારુ ઉદાર અંગ વિભૂષણમ આજાનુ ભુજ સરચાપધર સંગ્રામ જીત ખર દૂષણમ ઇતિ વદતિ તુલસી દાસ શંકર શેષ મુનિ મનરંજનમ મમ હૃદય કંજનિવાસ કુરુ માદિકલદલ ગંજનમ શ્રી રામચંદ્ર કૃપાલુ ભજમન હરણ ભવ ભયદારુણમ સિયાવર રામચંદ્ર ભગવાનની અહમ વૈશ્વાનરો ભૂત્વા પ્રાણીનાં દેહમાશ્રિતઃ પ્રાણાપાન સમાયુક્તં પચામ્યન્नं ચતુર્વિધં ઓમ પૂર્ણમદઃ પૂર્ણમિદં પૂર્ણાત પૂર્ણમુદચ્યતે પૂર્ણસ્ય પૂર્ણમાદાય પૂર્ણમેવાવશિષ્યતે સર્વે ભવन्तુ સુખિનઃ સર્વે સन्तુ નિરામયા સર્વે ભદ્રાણિ પશ્યन्तુ મા કશ્ચિत् દુઃખભાગ્ ભવેत् હરિ ઓમ દ્યૌઃ શાન્તિરन्तરિક્ષગો શાન્તિ પૃથિવી શાન્તિરાપઃ શાન્તિરોષધયः શાન્તિः વાનસ્પતયः શાન્તિર્વિશ્વે દેવાः શાન્તિર્બ્રહ્મ શાન્તિः સર્વગો શાન્તિः શાન્તિરેવ શાન્તિः સામા શાન્તિરેધિ ઓમ શાન્તિः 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 સુશાન્તિર્ભવતુ ઓમ નમઃ પાર્વતી પતયે હર હર મહાદેવ હર લક્ષ્મીનારાયણ ભગવાનની જય. આપણા મંદિરના પ્રેસિડેન્ટ શ્રી પંકજભાઈ શાહ આપણને કોઈ માહિતી આપશે. પંકજભાઈ શાહ. જય શ્રી કૃષ્ણ. ચાલુ. જય જૈનેન્દ્ર અને જય સ્વામિનારાયણ. ભાઈઓ અને બહેનો, ખાસ કરીને તો આપણે આ શિવરાત્રિ આવે છે ગુરુવારે, તો શિવરાત્રિ નિમિત્તે ગોકુલભાઈ અને અક્ષયભાઈએ આખો પ્રોગ્રામ સેટ કરી દીધો છે મહાશિવરાત્રિ માટે, કે દરેક પૂજા માટે દરેક અષ્ટપ્રહરથી મારીને સાંજ સુધી દરેક પૂજા માટેના યજમાન છે. આખો દિવસ મંદિર ચાલુ રહેશે. જે લોકોને અભિષેક કરવા માટે આવવું હોય અહીંયા આવી શકે છે. અને અત્યારે આપણે મંદિરની કેપેસિટી આ વીકથી 30% કરી છે, કે જે આપણને અલાઉ છે અત્યારે. તો પીપલ કેન કમ ઓન ધેટ ડે ફોર ધ અભિષેક ઓન શિવરાત્રી. ઇટ સ્ટાર્ટ ફ્રોમ અર્લી મોર્નિંગ અન્ટિલ મિડનાઇટ. તો પ્લીઝ કમ એન્ડ જોઈન ઇન અ શિવરાત્રી. અત્યારે આપણે છેલ્લા 3 વીકથી કે જે આપણને દરેક વખતે પ્રવચનમાં જે આપણને બોધ વચન આપવામાં આવે છે એ શ્રી પરમ તત્વ સ્વામીજી, જે આપણા બાપ્સના સ્વામીજી છે, એ મંદિર માટે
આપણને ભૂત વચનો આપે છે. આપણે તુષારભાઈ એનો રિલે કરે છે અને દરેક ભાઈ બહેનોનો એ લાભ લે છે. ખરેખર આપણે આભારી છે કે શ્રી પરમ તત્વદાસજી સ્વામીનો કે આ રીતે મંદિરને એમની સેવા આપે છે અને આપણા ડિવોટી એમના પ્રવચનથી ઘણા લાભાર્થી થાય છે. તો ભાઈઓ અને બહેનો, ચોક્કસ આપણે આ શિવરાત્રિમાં તમે ભાગ લેજો. દરેક જણ શિવરાત્રિમાં આવી શકે છે. અહીંયા બહુ માણસો ભેગા નહીં કરી શકીએ, પણ એટલીસ્ટ તમે અભિષેક કરી શકશો, પૂજા કરી શકશો, અને જે યજમાન છે એ લોકો આવી શકશે. મેઇન પૂજા 6 વાગે છે. તો તમે ગોકુળભાઈ અને અક્ષયભાઈ જોડે વાત કરી શકશો કે ભાઈ શું કરવાનું છે, કેવી રીતે કરવાનું છે. જય શ્રી કૃષ્ણ. धर्म की जय हो, धर्म की जय हो, अधर्म का नाश हो, अधर्म का नाश हो, प्राणियों में सद्भावना हो, प्राणियों में सद्भावना हो, विश्व का कल्याण हो, विश्व का कल्याण हो, गौ माता की जय हो, गौ माता की जय हो, सनातन धर्म की जय हो, सनातन धर्म की जय हो, मारुति महायज्ञ महोत्सव की जय हो, मारुति महायज्ञ महोत्सव की जय हो, मारुति महायज्ञ महोत्सव की जय जय हो। हो। સૌને જય શ્રી કૃષ્ણ, જય જિનેન્દ્ર, જય સ્વામિનારાયણ. ઓમ નમઃ શિવાય. ભગવાનના પરમાત્માના ચરણોની અંદર પ્રાર્થના, આપ અને આપનો પરિવાર સ્વસ્થ રહો, સમૃદ્ધ રહો અને આનંદમાં રહો. જય શ્રી કૃષ્ણ.